Dios nos permite este tiempo para poder escuchar la palabra y este tiempo para poder estar reunidos entre los hermanos y poder alimentar el espíritu con la palabra que sale de la Biblia misma, ¿no? La cual es la palabra de nuestro Señor. Solamente por esa palabra es que estamos aquí, por Jesucristo, el cual murió por nuestros pecados y nos ha dado la salvación. Jesucristo realmente hizo un gran sacrificio por cada uno de nosotros y nos permite todo en cuanto podemos ver y tener cerca de nosotros. Por eso es muy necesario compartir el Evangelio y que muchos así puedan recibir la salvación. Vamos a comenzar alabando al Señor esta mañana. Vamos a cantar del himnario bautista, el himno número 500. Himno número 500, En presencia estar de Cristo. En presencia estar de Cristo, ver su rostro, ¿qué será? Cuando al fin en pleno gozo mi alma le contemplará. Cara a cara espero ver. En el día que su gloria nos espero más allá del cielo azul. Para plena he de ver a Cuánto gozo habrá con Cristo, cuando no haya más dolor. Cuando cesen los peligros y ya estemos en su amor. Cara a cara espero ver, más allá del cielo azul. Cara plena gloria he de ver a Jesús. Cara a cara tan glorioso, antes era sin vivir. Ver el rostro de quien quiso nuestras almas redimir. Gloria he de ver a Jesús. Como hijos podemos verle cara a cara, porque hemos recibido la salvación por medio de su sangre. Su sangre está en nuestros corazones, y por esa sangre preciosa es que somos justos, santos y perfectos. Y Dios así nos ve como sus hijos, y podemos presentarnos ante el Padre. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 222. Himno 222, Maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol. Admirable cual amanecer. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta. Maravilla, aurora que vi. Maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso. Los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Él nos quiere entregar todas sus maravillas, su amor, su paciencia, su felicidad, la verdadera paz, la cual Él nos quiere entregar. Y esto solamente si creemos en su palabra, si creemos en Él, de que Él ha muerto por nuestros pecados y nos ha dado la salvación. Solamente por Jesucristo, el cual murió por nuestros pecados y nos ha permitido su sangre preciosa en el Calvario. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 144. Himno 144, Gozo la santa palabra leer. Gozo la santa palabra leer, cosas preciosas allí puedo ver, y sobre todo el gran Redentor Desde los tuyos el verbo pastor, son al Redentor, tierra. Por mí murió, sí, sí, por mí murió. Me ama Jesús, pues vida entregó por mi salud y de mi salud. Deja los niños que vengan a mí, para salvarlos mi sangre vertí. Cantaré al Redentor, tierno pastor. Por su palabra que tienes aquí, aprende y siente que te ama a ti. Yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Jesucristo ha muerto por nuestros pecados y nos ha dado la salvación. Realmente, cuán agradecidos debemos estar con Él, porque nos ha permitido ser parte de su reino, estar junto al Padre, por esa sangre preciosa la cual derramó en el Calvario. También así mandamos saludos a los hermanos que nos sintonizan mediante las redes sociales, mediante YouTube, mediante Facebook, con la sigla de Misión Buenas Nuevas Bolivia, Misión Buenas Nuevas La Paz, y también poder compartir entre unos y otros, y así de esa manera que muchos también puedan escuchar el Evangelio. También aquellos hermanos que van escuchando la radio Jerusalén, la emisora la cual está a las 24 horas con nosotros, y escuchamos también la palabra de los siervos que están allí. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 143. Himno 143, Bellas palabras de vida. Otra vez, bellas palabras de vida. Hallo en ellas mi gozo y luz, bellas palabras de vida. Bellas palabras de vida. Qué bellas son, bellas palabras de vida. Jesucristo a todos da bellas palabras de vida. Ven llamándote, hoy está. Bellas palabras de vida. Todos nosotros y ya estamos. Qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Grabado el cántico sonará, bellas palabras de vida. Los pecados perdonará, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Dios constantemente nos da su palabra, y esa palabra es la vida, vida en abundancia. Por eso, escuchando el Evangelio, escuchando su palabra, podemos seguir adelante con un corazón feliz, con un corazón agradecido hacia Él. Solamente por Jesucristo es que podemos escuchar con los oídos del corazón. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 460. Himno 460, Porque Él vive. Dios nos envió a su Hijo Cristo, Él es la luz, paz y perdón. Vivió y murió Por mi pecado vacía está la tumba, por él triunfó. Porque triunfaré mañana, porque él vive, ya no hay temor, porque el futuro es tuyo. La vida vale más y más solo por él. Grato es tener a un tierno niño tocar su piel. Gozo nos da, pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está. Porque él vive, triunfaré mañana, porque él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo. La vida va así más solo por él. Yo sé que un día el río cruzaré con el dolor. Batallaré y al ver la vida triunfante pinta, veré gloriosas luces y veré, porque triunfaré mañana, porque él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por él. Muy buenos días, hermanos. ¿Cómo están? Agradecidos porque hoy vamos a escuchar la palabra. Amén. Aunque hace frío, ¿no? Mucho frío. Hermanos, les invito, sí, hay muchos hermanos que están sentados ahí en la parte de atrás, que están solos. Aquí adelante hay bastante espacio, ¿sí? Juntos con un solo corazón podemos participar del servicio de esta mañana. ¿Sí, hermanos? Así. Bueno, ahora voy a invitar también al hermano Walter Quispe, quien va a orar por el servicio dominical de esta mañana. Buenos días, vamos a orar. Señor Padre, te agradecemos en esta mañana, Señor. Usted nos ha permitido, nos permite llegar a la iglesia, nos permite, Señor, escuchar su palabra. Así como usted por su palabra creó los cielos y la tierra, usted también, Señor, nos dará su palabra, Señor, para transmitirnos la fe mediante su siervo, Padre. Señor, Te agradecemos primeramente por la salvación que usted nos ha dado, Señor, por la promesa de su Hijo Jesucristo, que solamente por su sangre, Señor, nosotros podemos tener la paz y la justicia, Señor. Gracias también te damos, Señor, porque usted nomás, Padre, nos permite, Señor, alimentarnos aquí en la iglesia, Señor. Así usted está trabajando permanentemente, Señor, en muchos lugares, Padre, compartiendo su evangelio, su palabra, Señor, transmitiéndose, Señor, por las redes sociales, Señor, su evangelio, Padre. Gracias también te damos, Señor, porque usted nos da una confianza, Señor, total, Padre, porque, Señor, así como Elías también oró, Señor, y también se hizo las cosas como la lluvia, Señor, y así también usted nos dará también aquí el terreno, Señor, para la Iglesia de La Paz, Señor. Realmente la iglesia, los miembros aquí en La Paz crecen mucho. Señor, necesitamos de un lugar, Señor, donde se expanda su evangelio y su palabra, Padre. Así, Señor, también podamos invitar a muchas personas, a los familiares, amigos, vecinos. Señor, usted está trabajando grandemente, Señor, en las iglesias de toda Bolivia, en especial aquí también en La Paz, Señor, porque desde aquí, Señor, usted imparte su palabra, su evangelio, Padre. Señor, te agradecemos, Señor, también por esta semana maravillosa, Señor, que usted nos permite, Señor, y todo es, Señor, por su voluntad, Padre. Así, Señor, le agradecemos por todas las cosas que usted nos da, grandes bendiciones, Padre, por el trabajo, por la salud, por la familia, por los amigos, por todo, Señor. Usted nos está bendiciendo grandemente, Padre. Gracias, Señor, por todo esto. Así oramos agradeciéndole en el nombre de tu Hijo Jesucristo. Amén, Señor. Sí, muchas gracias. Esta mañana, por la gracia de Dios, todos aquí podemos reunirnos. También quiero saludar a los hermanos que están conectados en las redes sociales o Jerusalén Radio en Bolivia. De verdad, hay muchos hermanos que a diario nos escuchan y están también participando, ¿no?, de las diferentes actividades. En esta mañana quiero abrir la invitación aquí a todos los hermanos presentes, ¿sí?, para poder compartir su testimonio. Amén, hermanos. ¿Quién quiere compartir en esta mañana su testimonio? Puede pasar aquí libremente. ¿Quién desea compartir, glorificar el nombre de Dios antes de pasar al tiempo de las presentaciones? Entonces vamos a invitar, aquí tenemos a uno de nuestros hermanos obreros, ¿sí?, que también es guía de una zona. Vamos a escuchar cómo Dios le está permitiendo avanzar en este camino, también en la zona, ¿no?, donde está dirigiendo. Vamos a invitar aquí a hermano Eduardo Fernández. Adelante, hermano. Muy buenos días, hermanos. Buenos días. Sí, ¿no? Si no me invitan, nunca salgo, ¿cierto? Siempre necesito ser empujado o alguien que diga. Como él dijo, ¿no? Obrero, ¿cierto? El obrero siempre, el patrón o el jefe, ¿no? Dice, usted haga o aquello. Entonces, recién el obrero se mueve. El obrero por su propia cuenta no hace. ¿No es cierto? Y así tengo que obedecer nomás también. Bueno, voy a testificar, ¿no? Yo fui al campamento mundial allá en Sucre. Allá con los hermanos, ¿no? Mi encuentro ya con las hermanas de Argentina, de Perú. En la plaza casualmente nos vemos así, ¿no? Y no les conozco yo. Pero ellas me dicen: "A usted le conozco. Ah, ¿usted es de acá, Bolivia?". "No, yo soy de Argentina". "Entonces, ¿de cómo me conoce usted?". "Ah, aquella vez vine, pues, a Argentina". "No, Entonces, ¿cómo me conoce usted, ustedes así, no? Entonces ellas me dicen: "A través de tu testimonio". Vaya, pero ¿cómo? En el Facebook. Vaya, pero ¿quién ha subido al Facebook? Así digo, ¿no? Con las hermanas de Perú, lo mismo. No las conozco a ella, pero ellas ya me conocen a mí. A través de Facebook, ¿sabes? A través de mi testimonio. Ya te conozco a usted, hermano. Así me señalan con el dedo, así, ¿no? Ay, así. O sea, eso yo no sabía, me sorprendí. De verdad, ¿no? Y bueno, cierto. Por eso quiero agradecer a Dios, ¿no? Esto Dios permitió. No es que yo quiero salir en Facebook, no, sino es la voluntad de Dios. Por eso ayer también lo mismo fui, ¿no? Fui a una célula, zona 22. Yo no sabía, pero de repente me llamaron y puedes ir. Y, bueno, fui, ¿qué puedo hacer? Fui. Entonces allá compartimos la palabra, compartiendo la palabra donde dice: "Cuando Jesús entró a una barca, pasó al otro frente. Pero de repente la tempestad se levantó y la barca estaba por quebrarse, el agua se llenó, ya está". ¿Ya? Entonces ellos, los discípulos con los que estaba Jesús, se molestaron: "Puta, vamos a perecer, que el otro, que el otro". No, la angustia haya sido muy fuerte, ¿no? Muy fuerte la angustia. Ahí estaba la muerte. Pero Jesús dice que estaba durmiendo ahí. Entonces yo me pregunto ahí, ¿no? Como el siervo de Dios también compartía esto, ¿no? Mire, los discípulos, ¿qué es lo que miran? ¿A Jesús o lo que está pasando a su alrededor? Los discípulos prefieren mirar más la situación que Jesús estaba durmiendo. Si Jesús está con nosotros, si somos hijos de Dios, nosotros debemos mirar a Jesús, no la situación así, ¿no? Ay, de verdad, así. Bueno, a ver, vamos a leer esa parte. Perdón. Sino está en el San Mateo capítulo 8, versículo 23. Voy a leer. Dice, ¿no? Eso yo compartí también ayer, ¿no? Con los de la zona. Y entrando él en la barca, sus discípulos le siguieron él. Y he aquí se levantó en el mar una tempestad tan grande que las olas cubrían la barca, pero él dormía. Y vinieron sus discípulos y le despertaron diciendo: "Señor, sálvenos, que perecemos", gritó, ¿no? Está con signos de admiración. Él les dijo: "¿Por qué teméis, hombres de poca fe?". Entonces, levantándose, reprendió a los vientos y al mar, y se hizo grande bonanza. De verdad, hermano, ¿no? Este versículo o estos versículos están buenos, ¿no? Hay veces también yo igual, ¿no? Siempre el pensamiento nos saca. Siempre nos desvía. ¿Ya? Si Jesús está conmigo, ¿y por qué tengo que mirar la situación? Ese es el pensamiento. El diablo siempre, ¿no? Sí, nos desvía. O diré, ¿no? Me desvía, me quiere desviar, me desvía, así. Así, hermanos, no, ayer también podía compartir, agradezco a Dios, de verdad, hermano, si yo soy hijo de Dios, ¿por qué tengo que mirar? Como dice aquel tiempo, ¿no? Los serpientes de bronce mordieron a todos. Pero Dios, ¿qué le dijo? Hágase una serpiente de bronce. Aquellos que fueron mordidos, que miren a la serpiente de bronce y serán salvos. Así fue. Pero yo prefiero mirar la situación que a Jesús. Jesús está ahí adentro, ¿no? Dentro de mi corazón durmiendo, pero no miro. Así, pero leyendo esto, ay, qué hermoso. Es hermoso, de verdad. Qué hermoso así. Por eso esta mañana también quiero agradecer por la invitación del hermano Rodrigo. Le agradezco a Dios, ¿no? Agradezco. Gracias, Dios Padre, sí. Usted, solo usted es poderoso, solo usted. ¿Yo qué puedo hacer frente a la situación? ¿Qué puedo hacer? Solo mirar a usted, nada. Así, así, hermanos, ¿no? Bueno, muchas gracias. Muchísimas gracias. Sí, sí, muchas gracias. Voy a invitar también a la hermana Sion, que también nos va a compartir su testimonio, cómo Dios también le está permitiendo, ¿no?, avanzar y participar de las diferentes actividades. Adelante, hermana. Sí, buenos días, hermanos. Bueno, para los que no me conocen, mi nombre es Sion. Mis padres son la hermana Juana Mancilla y Alberto Mamani, ¿no? Bueno, yo participé de este último evento que fue el campamento de la familia. A mí la verdad me gustó mucho este campamento. Para ir a este campamento, yo primero no sabía si iba a ir, ¿no? Porque, bueno, mi familia no iba a poder viajar, entonces yo sola iba a ir, entonces a mí no me gustaba. Y aunque me decían: "¿Vas a viajar?". Sí, pero no sé, tal vez, porque como era un campamento para la familia, yo no quería estar sola. Yo pensaba que todos iban a ir así con sus familias y yo ahí sola, y no, no me gusta. Y bueno, mi hermano me preguntaba, ¿no? "¿Vas a viajar?". Y yo le decía: "Sí, tal vez", así. Y es como que: "No, yo sí voy a ir", así. Entonces, "Ah, voy a ir con él", yo dije, ¿no? Y la verdad, nosotros fuimos más antes, y más antes de que los hermanos vayan, ¿no? Por la mañana ya estuvimos viajando a Caranavi. La verdad, a mí no me gusta mucho lo que es el calor y los mosquitos, pero yo porque quería ir tanto, por eso yo fui así. Generalmente las anteriores veces me faltaban así varias cosas y yo me llevé varias maletitas, maletas, así todo. Y cuando nosotros llegamos a Caranavi, lo primero que pasó fue que, como fuimos aparte, nosotros nos pasamos de la tranca, ¿no? Y bueno, yo no conocía. Yo me confié en mi hermano, yo dije: "Ah, él sabe". Y yo estaba así distraída con mi celular y de repente él baja corriendo ahí y vuelve a subir. "Ya nos pasamos", me dice. Yo: "Ay, no". Y cuando llegamos, bueno, ya pasando la tranca, ya hemos bajado nosotros y tuvimos que... Yo no conozco muy, muy bien. Él ya vivió ahí en la iglesia, como un mes se quedó él allá en Caranavi. Entonces él conocía, yo me confié en él. Y cuando bajamos, yo tenía varias cosas y yo esperaba que él me ayudara, pero él no me ayudaba. Yo estaba caminando con eso y para colmo se puso a llover. Y otra cosa que nos pasó fue que cuando ya estábamos bajando, yo esperaba que él hubiera llamado a algún tío para que nos recoja, para que venga a ayudarnos, yo dije, pero no. Me dijo: "Es cerca y vamos a ir caminando", me dijo. Yo: "Ya". Yo no conozco, así que yo fui caminando, pero la verdad es que yo me había arreglado, pues, con todo para estar presentable, pero al momento de ir bajando, hacía tanto calor, empezaba a llover y todo estaba sudada. Yo me había puesto rímel y al momento de estar bajando todo se me había chorreado. Seguíamos bajando y me decía: "Sí, ya es cerca, ya es cerca". Y yo ahí con todas mis maletas, ya es cerca, sí, ya es cerca. Y yo ya me quería regresar. Yo dije que contratemos un auto porque me haces caminar tanto. A mí no me gusta caminar. Generalmente ya uso auto nomás, pero en ese momento tuve que caminar harto y estaba con muchas maletas. Cuando llegamos ya, justo los pastores estaban saliendo, pastor David y pastora Joyce, para Caranavi. Y cuando nos vieron llegar es como que, "¿Qué pasó? ¿Qué hacen aquí?", nos decía, "¿Por qué tan temprano?". "Ah, es que él quería venir temprano", le dije, y "Ah, bueno, pero ¿por qué no avisaron?". Y yo les contaba, y él me hizo caminar así toda chorreada. "¿Por qué estás así?", me decía, porque todo oscuro, estaba toda chorreada, y mi cabello todo esponjoso. "¿Por qué estás así?". "Es que me hizo caminar", le dije, "me hizo caminar desde La Tranca", le dije. "Ay, no, ¿por qué?". Y se estaban matando de risa todos los hermanos. Cuando llegamos, estaban los jóvenes preparando y yo me acercaba a ellos y empezaba a ayudarles y decía: "¿Qué pasó? ¿Por qué? ¿Cómo han preparado?", le dije. "Y no, la verdad, teníamos una semana para preparar todo, así. No vinieron varios jóvenes, varias hermanas que en Caranavi no vinieron", decía. Pero ellos estaban ahí. Y yo les decía: "Entonces, ¿por qué vinieron?". Le dije: "No sé, la verdad, pastor nos llamó así". Y cuando empezó el campamento, la palabra que a mí me gustó fue que lo que pastor Justo compartía, ¿no? Que era de Primera de Reyes 17, del 10 al 17. Eso habla de cuando Elías fue donde una mujer que solo tenía a su hijo y que iba a comer su última cena y iba a dejarse morir, ¿no? Cuando él compartía esto, como que a mí me llegó mucho. ¿Por qué? Cuando él compartía, ¿por qué Elías fue donde esa mujer? ¿No podía ir donde alguien que tuviera algo más estable para darle? Así compartía, ¿no? Porque él, mirando su condición, ¿por qué no simplemente fue a buscar otro lugar? Dijo. Y yo pensaba así, ¿no? Pero decía Elías, porque Elías no vio su condición humana, a través de sus ojos no vio, porque si hubiera visto su condición humana, se hubiera ido a otro lugar a buscar así. Entonces yo me ponía a pensar mucho en eso, ¿no? Y decía: "Ustedes, hermanos, ¿dónde están? ¿Con qué condición están mirando? ¿Están mirando su condición humana o están esperando en Dios así?". Y yo me ponía a pensar harto, ¿no? Yo compartí con el pastor Justo cómo estoy así en mi universidad, ¿no? A mí no me gusta mucho mi carrera porque para mí es muy difícil y no sé si porque ya reprobé, por eso yo me sentía muy mal, porque yo nunca había reprobado en el colegio. Y cuando entré a la universidad, y lo primero que pasó fue que me chocaba mucho lo que es la materia, las materias más que todo, porque son full matemática todas. Empezamos con Mate 100, Mate 101, Mate 200, Mate 218, así. Todo es matemática. Y hay varias tablas que yo no me lo sé de memoria, ¿no? Entonces yo le compartí al pastor Justo: "Yo no quiero esta carrera, yo ya no quiero estudiar", así le dije, porque para mí es muy difícil y ya voy reprobando, así. "Yo creo que busco algo más fácil", dije, "algo que sí pueda avanzar", así me dijo. Y me decía: "¿Tú con qué objetivo escogiste tu carrera?", me dice. "¿Tú con qué objetivo? Si tú escogiste solo para hacer una carrera que tú quieres estudiar así, entonces tú vas a seguir reprobando", me dijo, y eso me dolió mucho a mí, ¿no? Tú tienes que tener el objetivo de que con esa carrera tú puedas compartir el evangelio. Esa carrera sea para el evangelio, me dijo. Así tú puedes avanzar. Igual lo mismo me decía la misionera el día de ayer, ¿no? Y algo que también compartían mucho en el campamento fue en quién está la esperanza de su futuro, así. La verdad es que yo pienso así, yo planeo algo para mi futuro, pero lo quiero quiero que sea como yo estoy planeando, pero muchas veces es como que cambia la cosa y ya no es como yo lo planeé. Y la verdad es que este tiempo espero mucho, ¿no? Que pueda avanzar en mis clases. La verdad, yo me quiero agarrar de esta palabra para ver mucho la condición y, bueno, lo que Dios tiene preparado para mí, porque la verdad no sé qué va a pasar. Esta ya es mi última semana y vienen los parciales, por eso yo tenía mucho miedo. Pero sé que agarrándome de esta palabra puedo avanzar. Y eso quería compartir. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Ahora vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Vamos a invitar al coro Nueva Alegría, por favor. No, disculpen, al grupo Canto de Esperanza. Pueden pasar, por favor. Ellos nos van a interpretar dos alabanzas: El precio de tu sangre y Señor, ayúdame. Entonces vamos a invitar, por favor, al grupo Canto de Esperanza. ¿Pueden pasar? Muchas gracias. Por la gracia de Dios, ¿no? Dios nos permite tener el servicio dominical acá de invitación total. Amén, hermanos. El propósito, ¿no? El corazón de la iglesia es que todos juntos, ¿sí? Por la fe, podemos invitar a nuestros familiares, amigos, vecinos, a alguna persona que también quiera escuchar el evangelio. Amén, hermanos. Entonces, ese es el corazón de los siervos. Espero que los hermanos también, orando al Señor, puedan avanzar y con un solo corazón podemos también participar aquí en la iglesia. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Sí. En una samba yo quiero hablar de la Santa Cruz, donde llevaste mis culpas y pagaste todo por mi salvación. Donde llevaste mis culpas y pagaste todo por mi salvación. Despunta la madrugada, se despierta tu amor. Mientras escucho los trinos, apaga mi amargo y escucho su voz. Mientras escucho los trinos, apaga mi amargo y escucho. En el tumulto impensado, de todas partes estoy. Y cuando menos espero, tu presencia y me llena de paz. Y cuando menos espero, tu presencia y me llena de Hay muchos que no lo nombran en sus canciones jamás. Es que él me dio la vida y de él pretendo y de él voy a hablar. Es que él me dio la vida y pretendo y de él voy a hablar. En el tumulto impensado de todas partes está. Omnipresente tú eres, todopoderoso León de Judá. Omnipresente tú eres, todopoderoso León. Señor, ayúdame a encontrar tu verdad. Siento perder a mi alma en el fuego vengas a mí. Alma, porque problemas, sufrimientos que vienen a mí. ¿Será que yo no conozco todo entero a mí? ¿Será que yo no conozco? Qué hermoso es cantarte a ti. Te pido que te me ayudes a sentirte salva. Te pido que tú me ayudes a encontrarte salva. Señor, ayúdame a encontrar tu verdad. Te siento perder a mi alma, pero no vive a mí. Te espero, te espero, vendrás aquí. Porque los problemas Te pido que tú me ayudes, ven con tu salvación. Sí, muchas gracias. ¿Escucharon bien las alabanzas? Gracias a Dios, sí, tenemos al grupo Canto de Esperanza, amén. Ahora vamos a pasar también a las presentaciones del coro Nueva Alegría. Ellos nos van a cantar dos alabanzas, Bellas Palabras de Vida y Sin Cristo no tengo nada. Entonces, para estas dos alabanzas, hermanos, todos juntos vamos a alabar, amén. Si en caso no trajeron sus himnarios, vamos a proyectar la letra, ¿sí? Junto con el coro, preparando nuestro corazón para escuchar la palabra, vamos a alabar al Señor. Amén, hermanos. Entonces, es muy importante esta parte, hermanos. También, si entre los hermanos quiere ser también parte del coro, ¿no? Nueva Alegría, pues están cordialmente invitados, hermanos. Amén. Todos con un solo corazón, yo creo que Dios va a permitirnos experimentar también su obra a través de este servicio. Estamos muy agradecidos a Dios porque Dios, a través del coro también se puede anunciar el evangelio, hermanos. Amén. Una vez más voy a reiterar, vamos a cantar dos alabanzas, Bellas Palabras de Vida y Sin Cristo no tengo nada. Vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Palabras de vida. Son palabras de vida. Jesucristo a todos da. Que llamándote hoy está. Bondadoso te salva y al cielo te llama. Qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son bellas palabras de vida. Rato el cántico sonará. Tus pecados perdonará. Si te sonsos de mi vida. Qué bellas son las palabras de vida. Qué bellas son bellas palabras de vida. Seas oídos, sin ti, sin ti. Sin ti, Sí, muchas gracias al coro Nueva Alegría por las alabanzas. Ahora, hermanos, se viene la parte más importante, pero antes quiero que juntos veamos el video promocional del CLF que se va a realizar en los Estados Unidos. Amén, hermanos. Vamos a ver el video, por favor. Sé parte de la Conferencia Mundial del CLF 2025. Únete a nosotros en el Park Hotel, Maitland, Nueva Jersey, del lunes 31 de marzo al miércoles 2 de abril. Vive una experiencia transformadora con sesiones impartidas por las mentes más influyentes del ministerio contemporáneo. Disfruta de momentos de adoración inolvidable, conexión internacional y una exposición. Sobre todo, encuentra fortaleza renovada a través de la palabra de Dios. Inscríbete hoy mismo. Llámanos al 7626 2635 o al 6490 3070. Amén, hermanos. Vamos a inscribirnos, amén. Vamos a participar del CLF. Amén, hermanos. Entonces, esta mañana, por la gracia de Dios, todos estamos aquí participando del servicio dominical de invitación total. Entonces, vamos a invitar para escuchar la palabra de Dios a Pastor Andrés Lim. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy buenos días. Esta mañana primero vamos a ver el libro de Romanos, capítulo 6. Esta mañana vamos a buscar el libro de Romanos, capítulo 6. Desde el versículo 1 voy a leer. Romano capítulo 6, 1 al 23 voy a leer. Todos se encontraron. Jikxatxaptati. Romanos capítulo 6, verso 1, ukat. Kamsarakiñänisti, juchaxa luraskakiñäniti, ukat Diosan munasiñapaxa juk'ampi jiltañapataki, janiw kunäkipansa jiwasanakaxa juchatakixa jiwatäxtanwa. Kunjamaraki wasitata juchampi jakaskañänisti, janit yatipkta taqi khitinakatixa bautismo tuqi Cristompi mayachaskatana, ukasti jupampi chika bautismo tuqi jiwxtanxa. Chiqpachansa Cristompi chikawa bautismo tuqi jiwxtanxa, imantataxtanxa, ukasti jiwataxaraktanwa, ukat jakkasinxa manq'a machaqa jakañäni jakäwinkxtanwa. Kunjamatix Cristox jaktawayäna Dios Awkina jach'a ch'ampapamp layku ukhama, jiwasanakatixa jiwäwipa Cristompi mayachastanxa, ukhamaraki jakatañapanxa jupampi mayachastanxa. Yattanwa, nayra jakañasaxa jupampi chika ch'akkatatäxiwa, ukhamata jiwasana kuna jan wali waltixa utjki ukaxa t'unjatäñapataki, ukhamata jan juk'ampi jucharu sirviñataki. Khititix jiwki ukaxa juchatxa jitiqtxiwa. Jiwasanakatixa Cristompi jiwxtanxa, jupampi jakañatakiwa iyawstanxa, yattanwa Criston jiwatat jaktasinxa, janiwa mayampsa jiwkxanäniti, jiwañänisti janirakiwa jupampixa ch'amanïkxiti, jiwañasti janiw ch'amanïkxiti. Cristox jiwasankinxa juchatakixa mä kutikwa jan mayampitaki jiwaywayi. Jichhasti Diosatakiwa jakxi, ukhamaraki jumanakaxa amuyasipxam, juchatakixa jiwatäxapxatamata, ukampisa Diosatakixa jakasipktawa, Cristo Tatitun nayraqatapankxaptamata. Uka laykupï jumanakaxa jucharuxa atipjañamaxa, janirakiwa juchampisa apnaqayasiñamäkiti, uka jiwir janchi cuerponxa, kuntixa aka janchi cuerpoxa munki ukaxa atipjaña wakisi. Janchinakamanxa jani jucharuxa katuyasxapxamti, mä kunakaspasa ukhama. Juch lurañataki jan ukasti Diosar katuyasipxam, kunjamatixa jucharu jiwasinxa jakxaptaxa ukhama, jichhasti Diosaru katuyasxapxam taqi cuerpopacha, kunatixa askïki uka lurañataki, juchasti janiwa jumanakaruxa ch'amanïkiti, Janirakiwa leyina munañanakaparjamati, jan ukasti Diosan khuyapayasiñaparjamawa. Kunaraki jichhasti Diosana khuyapayasiñapatxa ukxa, leyisti janirakiwa jiwasaruxa kuna munañanichinsa ukaxa jucha juk'ampi lurksnati. Janiwa kunakipansa. Jumanakaxa wali yatipxaraktaxa, kunjamatixa mä esclavoxa mä patronaru sirviñaki katuyaskchi ukaxa. Taqi mayniwa jiwasanakax jakañ muntan kusisita. Janiw taqinisa ukhamaxa jakkaraktanti. Tatitun arunakapaxa, mä chiqa Biblia qillqatanxa, aka Romanos qillqatanxa, capítulo 6. Jumanakaxa qillqt'asipxam. Aka 27:17 ukaxa. Proverbios capítulo 27:17 ukanxa. Ch'ika jaqixa jan waxt'añwa. Ukhamawa aka materialanakax uñst'ayistu. Janiw hierroxa wali ch'amaniwa. Ukatxa usucht'iwa. Ukhamarakiwa jaqixa, jaqinakaxa abusarakiwa. Kunjamsa abusixa? Mä jaqixa kusisiña ajanumpiwa jupaxa uñanaqixa. Ukhamawa jaqixa amigopan ajanup uñkatasaxa palixa. Mä jaqixa wali sumawa uñiqt'asi, wali sumarakiwa uñiqt'i. Biblian ukham qillqatawa. Nuwasiñaw siti. Ukatxa jumanakaxa hierro con hierro sixaya. Mä fierro, mä fierrompixa, fierropuraxa. Janiw utjkit yaqha kasta mä fierrokipaxa. Fierrompi, fierrompixa jawq'asiwa purapata. Wali aripxi jupanakax ch'amani. Mä jakawixa wali llakisiñjamawa. Janiw maynixa suyt'äwimpixa puedkiti ukham suyt'aña. Chuymanakapaxa wali t'ukhartata, yaqhipansti wali delicado. Jilapura. Khitisa askixa. Jaqipura wali sumjamaxaya. Tatitun arunakapa parlki ukawa, wali sumaxa uñt'ataxa. Janiw jan wali arunakxa parlkiti. Janit jumanaka ukham uñt'apkta. Janiw coleraskiti, janiw wal parlkiti, janirakiwa nuwaskisa, ukham wali sumaxaya, kunasa amuyatamatxa, matrimonio taypinsa uka pachparakiwa. Munataxa siwa. Mä jaqixa, wali suma amuyatatxa, suma jaqiwa. Mä chachapuraxa, kunjamsa mä jaqinak taypinxa, kunjamsa uñt'aspa mä jaqiruxa wali suma. Aka alwatanxa, taqi kunsa ajanunak wal sumanak uñkattanxa. Janiw maynisa uka kipkäkiti. May mayaw yaqha kastaxa. May amuyuni. Janiw kipkäkiti mä jaqimp mä jaqimpixa. May kastawa. Uka kamsañch mun may mayawsaxa. Jani igualäkiti. Naruxa ukaw uk munta. Mayna janiw uk munkti sarakipi. May mayawa. Maynix siwa, janiw munkti, janiw ukxa gustkituti siwa. ¿De dónde? ¿De allá será? Está tocando esto nomás, mira. Ve. Eso nomás. Se escucha, pero sigue la música. Nada, nada. ¿Ya nada? Nada. Hostia, no se escucha. ¿Sabes? Estaba saliendo con ese tono que salía, ¿no ve? Ajá. Con la voz. Ajá. Mezclado, pero ahora otra vez ya no hay nada. Ya no hay nada. Ya no hay nada. Nada. ¿No está aquí? No, no es de aquí, es de allá. ¿Ahora no se escucha nada? Nada, nada. Nada, nada. ¿Ve? En uno de esas salió con ese mismo tono de música y con su boca, con su voz mezclado. A ver, sí. Ahora se ha perdido. Escucha, escucha, a ver, así es. Aparece, después se pierde. Ah, vale, vale. Sigue así. Así se escucha un poquito su voz del pastor y esa música. Waljaniwa jaktanjama utjawinxa. Ukhama parlkasinxa. Janiwa maynixa isip sum t'axsuskiti, ukham q'añpacha janiw jariqaskarakisa. Janiw isipxa sum apthapiskiti. Kunsa uka uñjasaxa mayniruxa kamachisa. Janiw walt'aykiti. Mayjt'asiwa. Amigo, mä q'añutawa siwa. Ukhami, ukham q'añus jakatasti apthapt'asimaya. Kunjam sumax casarasita, jall ukhamaw sapxi. Janiy yaqhipax arsuñ puedkiti. Siti, maynix parli ukat colerasiniwa. Ukatxa mayniru kutkatasini. Jan nayaru munitanixa, ukatxa colerasiniwa. Ukatxa parlakipasaxa, nan chuymaxax akhamawa, janiw askïkti, maynix q'añutawa, apthapt'asimaya. Ukham q'añukir saktaxa, maxa juk'ampi t'aqhisita, jall ukhamaw sapxi. Jumaxspachataw, janiw nayax ukhamäkchispachataw. Paltat janicha. Paltat janicha. Paltaxaya. Walja matrimonionakanwa ukham ch'axwawinakaw utjixa. Yaqhipanakaxa ch'axwaña, ukax wal askïkaspas ukham amuyt'asipxi. Ukatxa sumata palt'asiña, askicht'asiñax walispa. Ukax janiw ukas utjkiti. Maynix siwa, nayax janiw ukhamäkti, jupax wali mayjaw sapxiw. Mayaw juparux muni. Uk uñjasaxa, maynix lup'iwa. Nayaxa ukham sasinaw säxa. Ukat juk'amp juk'amp lup'isaxa. Nayaxa amitukiw qamtxa, jall ukham saw maynisi. Ukaxa, janiraki walïkarakiti. chuyma manqhapan juk'ampi, juk'ampi jupaxa jan walt'iti. Jan chuymaxanxa, juk'ampiwa t'aqhisi chuyma manqhanxa. Jakawins ukhamaraki mayni t'aqhisiraki. Ukatxa, ukat mayninis jan wal amuyaschini. Uka, kunas wal askixa. Kunas askixa. Parlaña, parlakipasiña, maynit maynikama. Pastor, janiw ukhama walikiti, uka waynax ukhamarakiwa, jall ukham parlakipañaw askixa. Janiw awkixar ukham parlirikti. Chuymamarux janit askïkix. Kunatsa jan awkimarux cerveza umañax munki. Awtxay apnaqchixa siwa. Jupax awt apnaqi siwa. Mä wawaxa awkipatxa llakisiwa. Ukham umat jaqixa apnaqaspa awt ukxa. Mä wawaxa muniwa parlakipaña. Awkixa, umaxa umtaxa. Ukat ukham umantataxa apnaqarak awt may jiwatasti, kunas ukat kamachaspaxa. Na jakañ munta. Ukatxa purapata parlakipapxañapaxa. Ukat awkipaxa amuyt'asipï ukham parlataxa. Antes nayax janiw nayrax ukham parlirikayät awkixaru. Arski alwa, buenas tardes, ukaki utjäna. Janiw arskänti. Ist'akïnwa awkixa. Aski alwa, aski tarde, jall ukak yatïnxa. Jani chuymap uñantaskänti. Mayjt'asïnwa. Janiw arskänti. Awkixaxa mayjt'asiniwa. Mä yuqax kunjamsa mä wawaxa awkiparu saspa jan umamta sasaxa. Jan parlañäniti saspawa. Ukatxa parlataxa awkimaxa ist'arakïtamwa. Uka wawaparuxa ist'aniwa kuna arsutapsa. Awkix kunjams colerasispati, kunjams wawaxax ukham parlitaspa saspati. Inas janiw um jatsaspa, o bien umaskawa sischispa. Nayaxa llakt'astwa saspa wawaxa. Awkiparu mayjt'ayi. Ukatxa, amuyt'asi awkixa, wali suma kusisiñan jakxarakixa. Amuyt'apischixay. Kuna chuymanisa? Jaltañ chuymapa utji. Janiw jaltaña chuymaxa utjañapäkiti. Wali t'ukapï chuymapanxa. Ukhama t'uka chuymanixa, uka jaqix, uka jilasa, uka matrimoniosa, aynacht'aspawa. T'aqhisiñaruw puripxi. Ukatxa, jaqixa, amigoparuxa, awsiwa siwa. Jak'achacht'asisaxa, munasirix, awki, tayka, ukhamaw parlakipasiñapa. Ukham parlasaxa, ukatxa, amuyt'apïwa. Ajanupax kunjamasa, k'ajaskiwa. Kunjamasa ajanupax, jiwt'ata, mayjt'ata ajanupax. Aka alwatan ukham parltanx, ¿no? Juk'ak parltanxa uka awjitxa. Iglesia taypinxa uñjaraktwa. Ukham chuymanakapan ukhamapi jakarakix na amuyt'twa. Jupaxa t'aqhisiwa. Jupampi muyukipkiw ukanakas uka pachparaki mayjt'ata. Chachapuras mayjt'ataraki. Ukatxa vueltat ist'asi maynit maynikama parlt'asipxaraki, ukhamatxa, ukatxa sumaruw mantapxi, ukatxa kusisiñaw utji. Kunjama sumarinakataki jilatanaka. Amigoxarutix jisk'achasktxa, aynacht'ayasta amparanaka maytapxam. Maynixa nax uka jakaw nax apta sarakchi. Amigoxa, esposaxa, esposoxa, amparanakam aytapxam. Khitinakas ukham mayjt'at jakasipktaxa. Yaqhipanakaxa, janiw ukhamäktsi, yaqhipasti ukhampuniskiw sarakiwa. Juk'anikiw amparaytaptaxa. Aka alwatan jumanakaxa. Naxa wali gordoktsa, aka chuymaxaxa, ratukiw ch'allxti, mayjt'asi. Mayjt'asikiw ratukiw chuymaxaxa. Akawix jan askikiti. Ch'amakt'atawa. Nax trukakipawa, sarakipï maynixa. Diosampi yanapt'itani. Iyawsaw tuqiwa, nayaxa, uka jan walinak apanukuxa. Ukham apasaxa. Ukatxa jak'acht'asiñ muni. Ukat mä jatjamuw jatxati. Parlirista, janich parlirista. Ukham sä ukat kamsanisa. Arunakan siwa. Uka jaqixa t'aqhisiniwa. Chuymapax t'ukjawa, payachasiwa. Wasurkamaxa, janiw walikiti, qharuruxa t'unjasiniwa, mä jilatinjama, kamachis jaqa jaquqti ukhaxa, t'unjasiwa. Ukhama yatiqax, amén, hermanos. Amén. Walikiwa, walikipuniw amuyt'aptax, ya katuqapxaraktas. Maynit maynikama yatiqañaw askixa. Chiqa aski. Diosaxa irnaqaskaniwa nan jakawixanxa. Nax suyt'awixax utjarakisa, jall ukhampi maynixa amuyt'apisiñaxa. Romanos qillqatwa liyt'tanxa, capítulo 6 ukan liyt'a. Kamsarakiñänisti, jucha luraskakiñäniti, ukat Diosana munasiñapanxa juk'ampi jiltañatakiraki. Jiwasaxa ukhamanakaw arstanxa, qhispiyasiñax utjiwa. Liyt'asa, Biblia liyt'asaxa, Tatit Jesucristoxa, jiwasa qhispiyatätanwa. Aka alwatanxa purt'asina aka culturuxa, qhispiyatätsay kamsañch muni, q'umatanwa. Janiw juchanïxtanti, q'umaxtanwa, q'añuyätanwa, jichhax janiw ukhamäxtanti, justo perfecto, ukham aski chiqa jaqinakaxtanwa. Biblia liyt'asaxa, justo jaqinakätanwa siwa. Mantañ puytan alaxpacha qhapaq markarux mantsnawa. Pastor, kuns parlta. Tatit Jesucristo tuqiwa, jiwasax qhispiyatäxtanxa. Tatit Jesucristo jiwasarux qhispiyistu, juchas p'amp'acht'awayistu. Yaqhipax uk ist'asaxa, janiw amuyt'apkiti, janiw munapkiti ukar iyawsañxa. Jesucristo jiwas lanti jiwatayna. Tatitux qhispiyiri, ukakamaki yatik. Janiw lakasampix arsuñ mun puedtanti, janiw juchanïxtanti sasina. Kunas utjix. P'inqasiñaw utji. Nayati ukham parlaxa amigoxaruxa, narux sitaniwa, umir jaqiwa, jupax jan walinak parli, tuqisiwa, ch'axwiwa, janiw ukhama, na ukhamastxachi uñch'ituxay kamirak parlasti. Arunakan uñjasaxa, Jesucristo tuqixa, jiwasax qhispiyatätanwa, q'umaxtanwa, janiw juchanïxtanti. Ukham ist'asax yaqhipanakax janiw munapkiti ist'aña. Iskt'apxituwa, Pastor Andrés, janti jumax juchanikta, janiw juchanikti sist nayax. Kamisak jan juchaniyätasti sapxituwa. Nax juchararayätwa. Tatit Jesucristowa, aka uraqir jutatayna, jiwasan juchanakas layku. Aka uraqir purinisinxa, juchanakas laykuwa, q'ipxarawayxi juchanakasxa, cruzan jiwaway ch'akkatata. Kunats ukhan jiwataynaxa, jupaxa perdonawayxistuwa, q'umacht'awayxistuwa, nayax ukaruw iyawsta, nax qhispiyatäxtwa, Jesucristo tuqi. Ukanak ist'asax, janjamakiw ukax walikiti sapxiwa. Jumax sistat janiw jucha utjxiti, k'arista, janit lunthatasxta, janit colerasxta, sapxituwa. Janit jumanakax colerasxapta. Jumax colert'astaxaya, ch'axasktaxaya. Mayjamaxaya, ch'amjamaxaya. Lunthatasiski, k'arisiski, colert'asiski. Uka Biblia liyt'asaxa, jiwasaxa, kunjamätansa, qhispiyatätanwa, justotanwa, q'awma. Ukham sistuwa. Versículo 2 ukhan siwa. Janiw kunäkipansa jiwasanakaxa juchatakixa jiwatäxtanwa. Kunjamaraki wasitat juchampi jakasksnasti? Tatitun arunakapanxa, jiwasax jaksnati ukham jucha lurasaxa. Ukham jiskt'aski aka qillqatanxa. Akan sar. Janiw kunäkipans jiwasanakaxa juchataki jiwatäxtanwa siwa. Kunjamaraki wasitat juchampisti jakasksnasti sarakiwa. Jumanakax juchamp jakasipktati? Janit colerasxapta. Janit k'arisxta. Ukham jiskt'axa, ajanakapax mayjt'asipta. Janiw maynixa ukaruxa suma arsuniñ puedkiti. Ukatxa wali jiwasax uñt'añasa arunaka. Jani sum yatiqapta ukanakaxa. Ukham yaqhipax jiskt'asi. Qhispiyatapktasa, amuyt'apktasa. Janiw maynixa puedkiti ukaru jaqxataña arxa. Ukat jichhax kunjamsa jakaptaxa, k'arisa, lunthatasa, colert'asa, ch'axwasa, jan walt'añanakana, lakaxat jan walinakaw mistsu, phisis, anus, ukhamanakaw mistsu, ukham uñtasisaxa, mayni janiw puedkit sañäni, qhispiyatat saña. Ukataw Tatitun arunakas wali sum uñt'añasaxa. Janirakiw culturas jutkarakiti, reunionanakarus jutkarakiti. Kunjamarakisti amuyt'aspasti, yatiqaspasti. Tatitun arunakapxa. Wali amuyt'asiñaxaya, ukhamaxaya, ukataw jiwasaxa. Janiwa kunäkipans jiwasanakaxa juchatakixa jiwatäxtanwa. Kunjamaraki wasitat juchampisti jakasksnasti, sarakiwa. Tatitun arunakapan sistuwa. Jiwasa jiwatäxtanwa, saraksa. Juchataki jiwatäxtanwa, siwa. Kunjamrak jaksnasti. Ukham uka taypinsti. Janiw ukham jiwasax lup'ktanti. Ukatxa jakkasaxa, juchix luraskaktwa sapxtawa. Jan wali luräwinaka, k'arisiña, colerasiña, ch'axwaña, ukhamasktu. Uk jupax uñtasiskixa. Tatitun arunakap liyt'asaxa, jumanak tuqix kamsisa. Kamsisa. Versículo 2 mayni liyt'aya. Janiwa kunäkipansa jiwasanakaxa, janiw kunäkipansa jiwasanakaxa juchatakixa jiwatäxtanwa. Kunjamaraki wasitatsti juk'ampi jakasksnasti? Arunakanxa ukham siwa. Jiwatäxtanwa siwa. Kawkhan siwtanxa. Juchataki. Juchataki jiwatäxtanwa. Janiw juk'ampi juchampixa jakxsnati sixaya. Ukham chikt'ata kamsañ. Nax esposoxampiw jakta. Wali amtäwinaka utji. Nayax uk amuyt'añaxawa. Esposaxat irnaqiwa. Jupax ukhama ikiristi. Naya qaritax sas ikt'iristi. Na esposaxax trabajiskiwa. Ikispati. Mayja ch'aman jaqjamakïtawa. Ukatxa warmiti irnaqaskixa, mä chachax janiw puedkaspat ikiña. Ukatxa, bas, sapakix ikispati, saraspati, colerasiniwa. Jupax kusisita ikix sasa. Maynix trabajiskan, may ikiskarakini, ukasti janiw walikaspati. Ukat ukax mayjt'ayiw mayniru. Cuando jiwxi, ukat jani esposa utjit ukasti, qaritax ikt'xaspaxaya, ikinit janich. Ikt'xaniwa. Janixi esposa utjchitix. Jiwasaxa, jiwataxtanwa juchatakixa saraksa. Janiwa juk'ampixa jiwasax jakxtanti juchatakixa. Kunjamaraki wasitat juchampis jaksnasti, sipi. 3, janit yatipkta, taqi khitinakatix bautismo tuqi Cristompi mayachasktan, ukatsti jupampi chika bautismo tuqi jiwxatasxa. Bautismo tuqsi, janiti yatipkta taqi khitinakatix bautismo tuqi Cristompi mayachasktan. Ukatsti, jupamp chika bautismo tuqi jiwxtansa siwa. Qillqatanxa sistu jiwasaruxa, kunapachatix Jesucristo bautizataktan ukaxa. Kun sañch mun ukaxa. Jesucristo jiwxatan ukaxa, jupamp chikt'atawa, jiwxatatanxa, kawkhans jiwxatatanxa, cruzana. Janiw jiwktan uka kikit, Cristomp chik. Ukat Jesucristox jaktawayixa, jiwatat jaktawayixa, jupamp chikarakiwa jaktawayxtanxa, jiwäwitxa, uka amuyt'ayistuxa. Jiwasanakatixa jiwäwipa Cristompi mayachastanxa, ukhamarakiwa jakatatañanxa jupampi mayachasxtanxa, siwa. Yattanwa nayra jakañasaxa jupamp chika ch'akkatatäxiwa. Ukhamata jiwasana kuna jan walitixa utjki ukaxa t'unjatäñapataki. Ukhamat jani juk'ampi jucharu sirviñasataki, sarakiwa. Kunjamatcha jiwasax akhanktanxa. Jesucristo chikawa jiwasaxa bautismo katuqawaytanxa. 2000 qhipanxa, jutataynawa aka uraqiru. Jiwasax jakasktan. Jiwasax jisk'achksnasa, jall ukhamawa jan ukanak amtaschixa. 2000 qhipa, jupa jutatäna. Jichhax kuna maranktas jiwasax. Jiwasax 2005-nkxtanwa. 25 maranakawa pasawayxi. 2005, uka qhipanakaxa, ukatxa cruzan jupax jiwawayatayna. Uk ist'asaxa, jiwasanakaxa, jupamp chikt'atawa katuqtan, kuns jiwasax katuqtanxa, kunsa katuqpachätanxa, bautizo. Jumanaka bautizasiptati, Jesucristomp chikt'ata. Janit katuqapti yaqhipanakaxa. Diosax uñjiw jiwasaruxa, uñtanistuwa, aka uraqinxa, uka tiempon jiwasax jakasktana, Tatitun nayrapampix uñtanixa, jiwasanakaxa, bautismoxa katuqtanxa, Jesucristomp chikt'ata. Mayar tukt'ataxtanwa. Jiwasanakax jupamp chikaw jakxtanxa. Jiwasax cruzaruw sartanxa. Sapakit sarxatayna Jesucristo, janiw ukhamäkit, jupamp chikt'atätanwa. Ukat jupa cruzana jiwawaytana Jesucristomp chikt'ata. Uka jiwapxatayna cruzanxa. Maycha akankasta khitita sumax. Jumaxa mä yanqhatati. Jiwasax Tatitumpixa cruzana jiwtansi. Ukham qillqataxaya. Ukat jaqinakax may amuyt'apxi Tatitun arunakapxa. Jupanakax janiw iyawsañ puedipkiti. Lup'ipampi jupanakaxa munapxi chiqachañxa. Jan maynix pantjasiñapatakxa, qillqatanwa yatichistu. Kunjams Diosax uñtan. Taqi jaqinakawa Jesucristoxa bautismo katuqatayna ukkhaxa. Jiwasanakaxa jupampi katuqtanxa siwa. Tatit Jesucristoxa cruzana, jupaxa jiwatayna, jiwasax uka chikt'atarak jiwtanxa. Cuando Jesucristox jiwatayna ukkhaxa, jaktawarakitana, jumanakaxa jaktapxaraktawa. Biblian ukhama qillqataxa, yatichistu, jan ukax mä yaqhäkiti. Janiw jiwasax yaqhäkaraktansa. Khitinakatix iyawsapkta ukanakaxa, taq iyawsir jaqinakaxa arunakaparuxa, mayar tukt'ataxtanwa. Janiw yaqha yaqhäktanti, mayar tukt'ataxtanwa. Ukhamawa amuyt'ayistu arunakanxa. Yattanwa nayra jakañasaxa, juk'ampi chika ch'akkatatäxiwa. Jupampi chika ch'akkatatäxiwa. Ukhamata jiwasana kuna jan walitix utjki ukaxa, t'unjatäñapataki. Ukhamat jani juk'ampi jucharu sirvxañataki saraki. Jiwasaxa saranukuwixtan maysar awisaxa. Nayraxa, jucharuxa, jiwasaxa sirviyätanwa. Juchanakasaxa, nayra sarnaqäwinakasax juchänwa. Kunayman kast juchanaka. Ukat Biblian kamsis khitiru sirvtax sisa, jucharu sirvtax sixaya. Khitis jucharux sirviptaxa, sirvisipktatya. Nayrax sirviyätat, jichhax sirvisktak. Janiw ukhamäxit janicha. Yaqhipax janiw si, yaqhipast ukhamaw sarakiw. Arunak ist'asaxa, ukhamaw sistanwa. Jichhaxa lup'iwimpixa janiw ukhamäkit, akhamaw saraktawa. Arunak liyt'snaxay, askixaya. Yattanwa nayra jakañasaxa juk'ampi, jupampi chika ch'akkatatäxiwa. Ukhamata jiwasana kuna jan walitixa utjki ukaxa, t'unjatäñapataki, ukhamat jani juk'ampi jucharu sirvxañataki. Jiwasanakaxa, jucharu jiwasax sirviyäta. Janiw yaqhipax munkänti. Ukham jucham chik jakasaxa, jiwasaxa jucharuxa sirviyätanwa. Ukat k'arisiyätanwa. Janiw juch lurañ munkayätanti, ukat k'arisiyätanwa. Jan juk'ampi t'aqhisiñatakixa, Diosaxa jiwasanakaru parlxayistu, aka uraqir jutkatayna ukhaxa, kunapachatixa cruzan jiwaykatanaxa, janiw sapak jiwkataynati, jiwasampi bautismo katuqawaytan. Cruzan jiwktan ukax jupamp chikt'ata jiwawayxatanxa, kunapachatix jaktawaykixa, jiwasax jaktawaraktanwa. Jiwasaxa machaq jakawin jakañasataki. Machaq jakawin jakañasataki jiwasaxa, Jesucristomp chika jiwawaytanxa. Waljanirakiwa. Uka khipak jupanakax apnaqasipkaraki, yaqhipax iglesiaru purini. Janiw, pastor, naruxa trukakipkituti, ukham pachpakiskta sapxiwa. Janir utjkayäti iglesianxa, ukhamakiskayäti, jichha jutxa, uka pachpakiskta, siw. Janiw narux trukakipkituti, uka pachpaskta. Akan liyt'asinxa, Tatit Jesucristo jiwataynawa cruzana. Jiwasamp chikt'atawa jaktaraki. Jiwasanakaxa, nayra sarnaqäwisar sarnaqañasati, janiwa. Jiwasax machaq jakäwin jakañasawa. Mä q'añuw isjamawa, mä t'axsuñatak ustan t'axstan, kunjamas t'axsurixa, wali suma q'uma wañt'ixa. Uka, ukhamawa, uka kipkakiwa. Janira Tatitur uñt'kasaxa, janira iglesiar utkasaxa, jumaxa jucharu sirviyataxa. Tatitur uñt'asaxa, jumanakaxa, iglesiar utasaxa, maya, yaqha jakäwiru pasakiptawaptaxa. Ukham qillqataxaya, inas jan amuyt'añ puytstati. Inas nax pachpakist saraksta, janiw trukakipkti saraksta. Mayamp, mayampi. 7-nxa sarakiwa. Khititixa jiwki ukaxa juchatxa jitiqtatäxiwa. Jiwasanakatixa Cristompi jiwxstanxa jupampi jakañatakiwa iyawsxtanxa. Jiwasanakaxa janiw jalktatäktanti. May maya, jiwasaxa mayar tukt'atäxtanwa. Kunjams mayar tuksnaxa, iyawsaw tuqi, Tatitun arunakapa. Yattanwa Cristoxa jiwatata jaktasinxa janiwa mayampsa jiwkxaniti, jiwañasti janirakiwa juparuxa ch'amanïkxiti. Cristoxa jiwkasinxa juchatakixa mä kutikwa jan mayampitak jiwawayi, jichhasti Diosatakikiwa jakxi. Kunapachati Tatit Jesucristo jiwix juchatakixa, may kutikiw jiwawayi. Tatit Jesucristo jiwawayiwa cruzana. May kutiki jiwi, Tatit Jesucristo mayak jiwawaychi. Tatit Jesucristo jiwawipaxa, taqinitakiwa q'umachawayxi, jiwawipampi. Ukhamarakiw jumanakaxa amuyasipxam, juchatakixa jiwatäxaptamata. Ukampisa Diosatakixa jakasipktawa. Cristo Tatitu mayakïxapxatamatxa. Kunjams jiwasanak ist'tanxa. Kuna ratutixa bautis katuqawaykuxa, bautistäxanwa, jupamp chikarakiwa. Kunapachatix Cristona jiwaway ukhaxa, jupamp chikaraki jiwtanxa. Ukatxa Tatitu Cristox jakatatawayixa, jupamp chikaraki jaktawayxtanxa. Ukaxay wali suma amuyt'añaxa, kunatsa, mä yaqhipax lup'ipxiwa. Tatit Jesusax yaqhaw, nayax yaqharakit, jall ukham amuyapxi yaqhipaxa. Wali t'ukha, t'ukhatas laykuwa, jan walinakxa luraskaktanxa. Ukhamaxaya, Biblianxa kamsisa, mayar tukt'atäxtanwa, janiw may mayaktanti. Jesucristo jiwawayxiwa, jupamp chikt'atawa, jiwaraktanxa. Nayra sarnaqäwis jaqixa, jiwxiwa cruzana. Tukkhataxiw, t'unjataxiw. Jucharu, nayra jakäwisaxa, t'unjataxiw. Uka jiwasa jucharu sirviyätanxa. Ukataw jakäwisaxa wali juchanchax utjänxa. Diosaxa ukham tuqitwa t'unjawayi. Tatit Jesucristompiwa, ukat jaktawaraktanxa. Ukat jupampi chikt'ataw jakaraktanxa. Ukhamaraki jumanakaxa amuyasipxam, juchatakixa jiwatäxapxatama. Ukampisa Diosatakixa jakasipktawa, Cristo Tatitun mayakïxapxatamata. Jiwasanakaxa amuyasipxtanwa, kunjams jumanakax arunak amuyt'aptaxa. Ukaxa amuyt'aptati. Amuyatatxa jakasktanwa jall ukham. Ukat juch luraskakta jan walinakxa. Ukham yaqhipaxa amuyasi. Biblianxa siwa. Ukhamaraki jumanakaxa amuyasxaptaxa, juchatakixa jiwatäxapxatama. Ukampisa Diostakixa jakasipktawa, Cristo Tatitu mayakïxapxatamata, sarakiwa. Jiwasaxa cruzan ch'akatak jiwawayxta, jiwata juchataki. Uka laykupï jumanakanxa jucharuxa atipjañamaxa. Janirakiwa juchampisa apnaqayasapxañamäkiti. Uka jiwiri janchi cuerponxa, kunatix uka janchi cuerpoxmaxa munki uka atipjañawa. Jiwasax jakasktanwa, Tatit Jesucristompi jaktawaraktanxa. Janiw juk'ampi jucharuxa sirviñasaxiti. Kunas jiwasax jichhax jakasktanxa? Diosataki. Ukham qillqataxaya, khititakisa. Tatit Jesucristowa jiwasanxa awkisaxa. Diosatakiwa jakxañasaxa. Janiw jiwasan janchisatakix jakañasäkiti. Ukham ist'asaxa, supayax mayjt'ayiw mayniru. Ukhamawa yaticht'istu arunak tuqixa. Jiwasaxa sirviyätanwa jucharu. Jan walinakaru aynacht'ayätanwa. Ukhamatwa, Tatit Jesucristowa, uka jupa chikt'ataw jiwawayxtanxa, jumax utjastat janicha. Utjasktati janicha. Ukatawa jichhaxa. Ukampisa Diosatakiw jakasipktanwa, Cristo Tatituna mayachasxañamataki. Tatituru jiwasaxa sirviñasa. Tatitumpi jakañasa. Juchanakasxay apaqt'awaxistuxa. Arunak ist'asaxa, jisa, chiqpach qillqatakiskiwa, chiq ist'asax amuyt'twa. Jichhaxa jakaskaktwa aka uraqinxa, naxa jan walinakxa luraskaktwa. Jichhax kamacht'asa. Bibliaxa trukakipataxtaw siwa, pero ukat ukham pachakjamakista amuyataxa. Nayaxa parlaskaktu kipkaki, utjaspati may mayaxa amuyt'añaxa. Uma uñjtati, yaqhipanakax uñjapta, yaqhipax janiraki. Ukata maynix pantjasi, maynix janiw trukakipkti sapxiwa, arunakanx siwa. 11 ukhanxa, ukhamarakiwa jumanakaxa amuyasxapxam, juchatakixa jiwatäxaptamata. Ukampisa, kunsa amuyasiñasaxa, juchatakix jiwatäxapxatama saraksa, janiw juk'ampix utjxiti, amuyatat jakaskaspas ukhama, inas umaruxa wal munsta, lunthatasiña, k'arisiña, jucha luraña. Kunas jumaruxa walpin muntaxa. Munapaytati, jucharuxa. Colerasiña. Ukataw arunakax jiwasar yatichistu. Aka akawinakasanxa, ukhamarakiwa, jumanakaxa amuyt'asipxañamaxa, kunsa amuyt'asiñasaxa, jiwtanwa juchataki. Naruxa, nayax ukham jakañ munti, ukat ukham, ukhamätasa. Uka munapayañaxa, jucharuwa jani askïkiti, jiwatäxiwa. Jiwatäxiwa uka juchaxa. Janiw uka jucha jiwatäki ukaxa, narux apnaqkitaspati, jall ukham amuyasiñas jiwasaxa. Amuyt'añasaxaya. Amuyt'añasawa. Arunakxa. Verso 14, ukasti, juchasti janiwa jumanakaruxa ch'amanikxaniti, janirakiwa leyina munañapjamasti, jan ukasti Diosana khuyapayasiñapamtwa. Juchax janiw jumanakaruxa ch'amanikxiti, sixaya. Ni ch'amanikxit juchax jiwasatakixa. Janirakiwa leyin munañapjamati, jan ukasti Diosana khuyapayasiñapankxaptanwa. Uka jucharux jiwasax iyawsaskakiñänixa, ukatxa jakawisax kunjamänisa. Mayampi, juchar iyawsasaxa. Ukatxa jan juchamp apnaqayasipxamti sixa. Jan jumanakax iyawsapxamti jucharuxa. Jumanakax apanukupxañamawa, janiw nayax juch lurxät, janiw jumax nampixtati. Nax juchataki jiwatäxtwa, jall ukham sapxañamawa. Kunas jumanakarux wal munapayaptaxa. Jumaxa jucharux iyawsaskayätawa. Uka juchaxa apanukutäxiwa. Janiw jumarux apnaqkiristamti. Jumawa jucharux apnaqxañamaxa. Jumax maysar apanukuñamaw, juma apnaqañamax jucharux janiw sasina. Biblianx kunjam sisa. Jumanaka apanukupxasmawa siwa qillqatanxa. Jumanakax janiw ukampi jakxapxañamäkiti siwa. Ukhamax amuyaspati. Jumanakaxa janiw sapxasmati. Uka juchax jiwxiwa. Uka munapayañaxa, janiw naruxa sallqaskituwa. Janiwa, jiwatäxtwa. Jall ukhama juchatakixa. Nayax Cristomp jakxta sañamawa. Yaqhipanakax t'ukaptawa. Cuerpo jumarux apnaqañ munskaktamwa. Narux qatatt'ituwa. Jumaxa sayt'asismat ch'amanxa. Apanukuñamawa. Khitiqtita sañamawa. Janchinakamanxa jan jucharuxa katuyasxapxamti. Mä kunäkaspas ukhama, juch lurañataki, jan ukasti Diosar katuyasipxam, kunjamati jucharu jiwxasinxa, jakxtanxa ukhama, jichhasti Diosaru katuyasipxam, taqi cuerpopacha, uk kunatixa askïki uk lurañataki. Jiwasa jucharu sirviyätan. Jichhaxa apanukuñasaw maysaru. Tatitun arunakapaxa amuyt'ayistuwa, yaticharakistuwa. Jiwatäxtan jiwasaxa Cristompi juchatakixa. Jiwit janicha. Khitis jiwi. Juchat jiwi. Nayra jaqiw ukaxa, jucharar jaqiw ukax jiwxiwa. Ukatxa jiwxiwa nayra jaqiw ukaxa. 14 liyt'apxañäni, taqinis mayacht'asisa. Juchasti janiwa jumanakaruxa ch'amanikxaniti. Janirakiw leyina munañaparjamati, jan ukasti Diosan khuyapayasiñaparjamatanwa. Wali jayaxaspawa juk'amp leyiñaxa. 14 ukaxa wali suma askiwa. Jichhasti janiw jumanakaruxa ch'amanïkxiti saraksa. Janiw juchaxa apnaqapxiristamti. Apnaqasipkiristamti. Nayraxa, juchaxa, jumanakaruxa apnaqapxayätama. Uka jiwasax sirviyätanwa. Iyawsayätanwa. Jichhaxa, janiw juchaxa apnaqxiristamti. Apnaqasipkaktam amuyatatxa. Apnaqapxiristamti janicha. Janiwa, janiwa apnaqxistaspati. Inasa juma munañamampi juch luraskakchisma. Ukat munapayaskaktwa jucharux sasa. Janiti munktax janiwa sasmaw. Ukatxa machaq jakawin jakasmaxa Jesucristompi. Janiw juchax apnaqxiristamti juk'amp jumanakaruxa. Jesucristoxa ukkharu tukjawayi, t'unjawayi, jiwawayxiwa. Taqi juchanakas p'amp'acht'awayistu. Biblian ukham yatichistuxa. 14 ukapachpi parlaskixa. Janixay apnaqxistaspat ch'amapampixa. Sallqawaytu juchaxa, apnaqawaytuwa. Ukham lup'iyatxa, facilaki jucharux purtxa sayätwa. Ukatxa jan walinak luraskaktwa. Ukatxa luraskaktwa, munapayaskaktwa jucharuxa. Tatitun arunaka ist'asaxa, jiwasaxa apanakusnaw maysaru. Jiwasanakaxa. Juchasti janiw jumanakaruxa ch'amanïkxaniti. Janirakiw leyina munañaparjamapxamti. Jan ukasti Diosana khuyapayasiñapampxaptawa. Janiw juk'amp apnaqxistaspati juchaxa. Jiwasanakaxa. Janiw k'arisiñ munkayätanti. Janiw juch lurañ munkayätanti. Leyinxa ukham yatichistäna. Jiwasax jichhaxa waxt'äwinkxtanwa. Jumanakax waxt'äwinkapxaraktawa. Ukhamaxaya. Khitisa Tatitun waxt'äwipankaspaxa. Yaqhipanakxa leyxankapxiwa. Yaqhipanakasti Tatitun waxt'äwipxanktanwa. Yaqhipax sapxiw k'art'asiñ munt janipuyati sapxiwa. Wawanakxar irptañ munayäta. Janipuytkti. Uka jaqisti janipuyttanti sixaya. Amuyt'asiwa. Taqi kunwa apanukuwayi. Ukatxa waxt'äwiru purt'xi. Janiw puedti siwa. Tatituwa wawanakxarux yatichi. Na Tatitu narux yanapt'askitu. Jan k'arisiñaxatak, jan uñt'atsiñatak, jan juch lurañatak. Ukatxa ley manq'axanki kunsañch munixa. Jupakiwa ch'amapampi wawanak yatichasiwa, nayax janiwa lurxäti, janiwa jucharux munapayxäti, jall ukhamp lup'ipxixa. Amuyt'xaptati, juma nayrar sartañax kunjamas jumatakixa, kunjamanis jakäwimax. Jumax irptaskaktati, janit Tatitump irpayaskta. Jumatixa amuyumampi sarantañ munäta nayraqatar janiw puedkätati. Pero Tatitumpi, Tatitumpi irptayasiñäni, juparu irpitasañäni. Ukatxa yanapt'añäniwa, amuyt'asirakiñäni. Ukatxa sañäniwa, ukaxa wakisispat janicha, wakisiwa Tatitumpixa. Ya, nax janiw ch'amanïkta atipt'añataki, pero Tatitu narux yanapt'itani sañasawa. Juch lurta, jan wal lurta, janiw ukax apnaqañapäkit jiwasaruxa. Janiw jiwasa colerasiñasäkiti. Uka jan wali apnaqäwixa utjañapäkiti, iglesia tuqi parlaña o jaqimas tuq parlaña. Aka jaqixa khititixa ukhama atipt'ixa, ukaxa waxt'äwiru purt'xi. Tatituna waxt'äwip katuqxi. Janiwa uka jan wali luräwinakax apnaqkistaspati. Amén, hermanos. Tatituna waxt'äwipanktan jiwasaxa. Gracia ukana. Uka waxt'äwinktanwa. Efesios capítulo 2 ukan parlaski. Jiwasan qhispiyasiñax janiwa jiwasankiti. Ukaxa Tatitu jiwasanak pachpati juchat p'amp'achasnaxa, Diosax Cristo inamaya jiwaspänxa. Nayax janiw uñthatasxäti, janiw jan walinak lurxatsnataxa, janiw ch'axxäti, ni coleraña, ni kuna. Ukat Jesucristo jutaña, janiw jutkaspänti. Janiw ch'amanïksnat jiwasaxa. Jiwasan juchas laykuwa jupax jutawätäna. Janiw jiwasax juchar atipta, jan wali luräwirax atipt'añ puedkayätanti. Janiw jichhax atipt'añ puedxti, yaqhipax sapxtanwa. Jiwasanakaxa waxt'äwi, Diosan waxt'äwipank jakañasawa. Jumax ch'amamampixa lurax, ukham lurä, akham lurä. Juk'ampi, juk'ampi. Ukax juman munañamawa. Ukampi ch'amacht'astaxa. Pero janiw atipt'añ puedtati. Khitis ukatxa irptitanixa. Diosakiw irptitanixa. Tatitu Diosana waxt'äwipa. Jiwasaruxa ch'amanchistuxa. Ch'ama churistuxa. Efesios capítulo 2 ukhana, jiwasa qhispiyätanxa, waxt'äwi tuqi. Ukat qhispiyasiñ katuqatatxa. Waxt'äwi tuqiwa, taqikunasa. Wali alwat sartama, ukat liyt'asima. Jumanakax sartapxasmati, amuy, jumanakaxa liyiñatak sartaptat alwatxa, qawqhurukis ukaxa jumanakatakix. Ukatawa jumax wali kusisitatax wali suyt'äwinakani. Jumanakax qarjtapta ukhasti, janiw munxti saptawa. Juma iglesiar jutañxa amtati. Diosaxa, pastor akanki uk jumanakaxa, amén, aleluya saptati. Ukatxa negocio luraptaxa, ukaru sarta, ukatxa aynacht'awayxiwa, jumax esposamampi ch'axwta, wawanakasa wali manuninakaru mantxapta. Ukat janiw yaqhipax jutañ munxiti, ni pastorar uñkatañ munxiti. Kunapachkamas jumax ch'am tukt'ät ch'amamampi. Suma jaqir tukt'aña, suma cristianor tukt'aña. Diosaxa khithanitanawa mä sapa yuqapa. Jupampi jiwasamp chikachasiñataki. Kunapachatixa cruzan jiway Jesucristoxa, uka nayra jaqi ukxa apanukuwayxi, jiwxiwa. Nayra jan wali jaqi ukxa apanukuwayxtanwa. Janiw uka nayra jaqi ukaxa ist'asirïkänti. Ukata ukax t'unjasiway Jesucristompiwa, ukatxa jiwawayxtana, ukatxa jakatatiwaraktan, ukataw jichhax sarnaqasktan. Janiw nayra jaqi ukaruxa apnaqkistan ukarux jiwasax ist'axañasäkiti. Jiwasanakaxa, jiwasaxa Jesucristomp chikt'ata jakxtanxa. Mä warmixa, Shopping, ukanakaw jupanak wal munapxi. Yaqhipanakar janiw, yaqhipanakar wal munix ukar sarañxa. Uka alañanakaw utji uka alt'asirix sarañ munaptaxa. Nax esposaxar a veces compañeraktu. Ukat jupax alt'asiniwa. Ukat taqi chiqaruw jupax sarañ muni. Warminakaxa tiendanaka sarapxi, aka sumawa, akanar wal munta, jall ukham. Kuns ukat lurixa? Wali suma isinaka. Ukhamakit parlt'i, ukat sarxakiti. Ukatxa uskt'asiwa, yant'asiwa. Yant'asiristi, saw jiskt'ixa aljiriruxa. Ukanaw yant'asi. Ukat esposakat uñkatasi. Jiwakiw uka isix jumataki, siwa aljirixa. Ukatxa, janjamaki walikit, apanukuwa. Apanukuwaxiw, yant'asisaxa. Yaqharuw sari. Uka pachparakiw yanasi. Ukat yant'asi. Ukatxa esposax uñkatasixa. Jiwakiwa. Janiw alkiti. Yaqharuw sararaki. Walt'a tiendanakaruw sari. Taqi kunas jiwakjamaki, pero jan alkiti. Janiw alkiti. Kunats jan alpachax. Kunats jan alpacha. Wali suma uka isix juparuxa manti. Isthapt'asi. Ukatxa janiw alkiti. Janti yatipkta. Kunatsa jumax jan jiwakjamaki amuyatamat ukat yant'astax janiw munxtati. Kunatsa jan alktaxa. Janiw qullqi utjiti siw uka maynixa. Muniwa, jiwakiwa. Janiw utjkiti qullqixa. Janiw utjkiti pagañatakixa. Utjit bolsilloman janicha. Utjixaya. Ukat kunatsa isx apanukuwaytaxa. Janiw qullqi utjkatsa, kunjams chiqa alasismaxa. Jan qullqi utjipanxa alasmati, janixaya. Taqi kun munapt'ayi. Ukaruxa pagañ urasaxa, janiw utjkiti. Kuns lurañapa. Ay, wal muntxa, ukat janiw qullqi utjkiti, ukat kun lurañapas. Ukat jaytawaxiw isxa, yant'atisxa. Ukhamaxaya. Ukham isi wal muni, kunatsa jupax apanukuwayañapa. Qullqi jan utjkiti. Kunjamsa apaspa. Ukatxa apaskakispa kunaspasa. Lunthataru tukxaspa. Wali jupax munt'i, pero janiw alañ puedkiti. Qullqi jan utjkiti. Ukatxa urasaxa apanukuwayañapaw. Jilana, na ukhamawisaxa, munt jakañxa, nax uk munta, ak munta, ukham. Wal munta, nayatak jakañ munta, si maynixa. Aka uta, mä kunanaksa, ukham luwi jakañ munta. Ukatxa yata kuns yatiñamaxa. Uka khititixa, jakañ ukhama jan walinaka munchik ukaxa, jumaxa jiwxtati, jumax munapayasktawa. Mä jiwatax kunsa muni. Mä jiwataxa munit mä q'aña, ukha suma asadonaka, churrasconaka, auto munit mä jiwataxaxa, ukhama jupaxa, uka chuymapanx wal munapayaxa ukanakxa. Kunatsa ukxan apanukpachaxa. akaskakiwa munapayasa. Janiw iyawskiti, arunakaru jan iyawskiti. Jiwataxiwa. Cristom jiwataxtanwa, crucificataxtanwa. Ukhamaxaya, jumanakaxa amuyt'asipxam. Nayatakir sakañ munasktxa, kunats ukham jakta, qillqatan siwa. Uka nayra jaqi ukaxa, jiwataxiwa. Kunatsa juk'ampi munaskta jakañxa, nayatakit jakañ muntxa. Qillqatanx siwa. Nayra jakawi jaqamaxa, jiwataxiwa, nayra jakawimaxa. Jiwataxiwa. Inas jumaxa aka alwatax ist'asksta. Aka cultaxa ratuk tukt'ayaskaraksta. Familiaxampi sarañ munta. Ukaxa, estudiori saraxa. Nayaxa wali suma jaqiñaxataki. Jutki uka maranakataki. Biblianxa siwa, nayra jaqi uka jiwataxiwa. Uka jaqixa, nayra jaqi ukax coleraytuwa. Kunatsa ukham colertxa, uka nayra jakawixataki. Jani, jichhax khitisa. Kunatsa colerat sarnaqi, uka nayra jakir jaqixa. Jiwataxiwa. Kunatsa ukham parlakipasiñax utji. Uka jiwataxiwa. Jupax colerashkakiniti, parlaskakiniti. Uka nayra jakayatan uka jaqi jiwataxiwa. Ukaru q'al tukusi, janiw utjxiti. Amén, hermanos. Jichhaxa, jiwasanakaxa, jaktanwa. Jesucristomp chikt'atätanwa. Gálatas. Ahí está, ahí está. Ahí está, ahí está, ahí está. Gálatas capítulo 2, verso 20, ukawjitanxa. Taqi mayn liyt'añäni. Nayaxa jiwxtwa, Cristompi chika ch'akkatata, ukampis janiwa nayaxa jakxti, jan ukasti Cristow nayan jakxi. Aka janchina jakta ukaxa Diosan yuqaparu iyawsatax laykukiwa jakasktxa. Nayaru munasinwa jakañapa naya layku apt'asiwayi. Jichhax jaktanxa, kunatsa jakaspachätanxa, khititixa Diosana wawap tuqi. Jiwas laykuwa, jupaxa katt'ayasiwayi, jupaw ukhamay ch'am churawayistuxa. Jiwasax janiwa jucharuxa sirvxsnati. Ukatxa parltan, colerastan, kunayman jan walinaka jiwasax lup'tan. Kunatsa aka janchinxa jaktanxa, Jesucristowa jiwawayxi jiwasamp chikt'ata. Taqi juchanak apaqawayistu. Jichhaxa, ukanaruxa ya churawayitu. Uka kuntix waxt'aw churawaykitu, ukan jakañ munta. Khititakis jaktanxa, Diosataki. Diosax munawayistu jiwasaruxa. Jupatakiw jakañ munarakta. Tatituwa, jupawa imxat'istani jakawisana. Jichhaxa, jumanakaxa, Jakaskixaya, jakaskixaya. Kunats jakpachaxa. Juman munañamaru, munañamataki, janchimataki, ukham sita qillqatanxa, kunats jakaski. Ukat jichhax Tatitux kuns munpacha, kunas jupax munpacha. Jakawinakasaxa, wali sumaspa, ukham Tatitux muni. Nayax jiwañaxaw sasina. Tatituwa jiwawayi naya lanti. Jupaw jakan churawayta, jichhax qhispiyata q'umaxtwa. Jichhax akkataxa, aka janchinxa, aka cuerponxa, mä suyt'äwimp churitu. Tatituwa ukham wakt'ayawayi. Tatituk jakawayä. Estudiañatakisa, Tatitutak estudiaraki. Tatitutak manq'araki. Kunat sumax manq'ataxa, Tatitutaki. Kunat sumax ejercicio lurtaxa, Tatitutaki. Kunat sumax ch'axwta, Tatitutaki, kunats colerasta, Tatitutaki. Amuyt'aptati, kunats manq'taxa, kunats isa altaxa, Tatitutaki. Ajanutakixa altaxa, kunatakis isa altaxa. Kunats jumaxa sartax Estados Unidos. Tatitutaki. Tatitutak taqi kunsa. Estudiañasa, Tatitutaki. Uka isa alt'astanxa, Tatitutaki. Wali suma jakañatakixa, Tatitutaki. Kunats esposamp ch'axwtaxa, esposoxaxa jisk'achituw ukata colerasta. Tatitutakirakiw ukasa. Amén, hermanos. Kunats wal qullqantaxa, purakamataki. Kunats qullq jumax gantaxa, Tatitutaki. Taqi kunaw Tatituki. Tatituwa naruxa yanapt'istan. Orañäni. Dios Awkixa, aka alwatanxa arunakam sum ist'awayta. Nayax jumaruwa Dios pagarsma. Lup'iyätwa. Nayax ch'amaxampi luririst sayätwa. Ukatxa nayaxa arunakam tuq yatiqasaxa luriristwa. Naxa arunaks phuqharakirist ukham jumam yanapapampixa. Yanapt'asikitaya, sumar sartaña. Janis sapaxax puedkti. Nana caracterxa jan askïkiti. Janis sum irptañs puedkarakti. Esposos utjchi. Janirakiw kusisiyañs puedkarakti. Wawanakaxasa. Wawanakaxatakisa faltaskiwa kunaymani alañanakasa. Janis sums yatichañ puedti. Nayax janis sum amuyt'añ puedti suyt'äwi tuqixa. Aka alwatanxa. Tatitu jani ch'amanïkti lurañataki. Jumay waxt'äwim waxt'asinita. Yanapt'ita, ch'amancht'asita, wayt'ita, khuyapt'ayasita. Nanakax jani puedipti lurañxa amtäwinakxampixa. Tatituwa Jesucristo yuqap khithani, nanakan juchanakax layku. Ukham wali q'añupxayät nanakax jan sirviripxayätwa. Tatitu Jesucristo aka uraqir jutasaxa, jupawa nanakaruxa jan juchani tukt'ayawapxitu. Jupaw jiwawayi, juchanakax layku jiwawayi cruzana. Nayaxa yanapt'ita Tatit Jesucristor iyawsaña, juparu arktaña. Cruzan jiwasaxa, Biblia qillqatanxa siwa. Ukham cruzanxa jiwasaxa mayar tukt'ataxtanwa sisiwa. Ukatxa juchanakax q'umachiwayxapxitu, jaraqawayxapxitu. Jichhax waxt'aw tuqiwa nanakaxa q'umäxapta. Tatitun munasiñap tuqiwa q'uma, qhispiyata ukhamäxapta. Jakaskiwa. Jakaskiwa Tatit Jesucristox nanak taypinxa. Janiw jucharux juk'ampixa arktaxapxiristi. Janiwa janchin munañapxa munxapt luraña, yanapt'apxitaya. Tatitu, irptapxita, ch'amancht'apxita, atipt'ayapxita. Nayax Dios pagarsmaw Jesucriston sutipxaru. Amén.